jo minum, eh, bah. Wah, Zak. Wah. Nasi banyak lah. Yo, makan aja. Lado ado lo. Karupuak ado lo. Tadi udah pacah, cik. Lama kan. Dah pacah kalua, dah pacah dalam. Banyak-banyak nasi apa tu, Cik? Ya, Zak. Ya, minyak tu lemak. Lagi reko tu sikit, Zak. Lemak ah gitu. Zak, lemak. Itu kalimo mie tu, Zak. Iya. Aduh. Di belakang itu.